pertanyaan yang bagus, yaitu tentang doa penutup majlis atau doa kafarah al-majlis. Doa kafarah al-majlis adalah sebagai berikut: Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Yang artinya, Subhanakallahumma wa bihamdik, Maha suci Engkau ya Allah dan aku memujimu. Ashhadu an la ilaha illa anta, aku bersaksi bahwa tidak ada sesembahan yang berhak diibadahi selain Engkau. Astaghfiruka wa atubu ilaik, aku beristighfar, aku memohon ampun kepadamu dan bertaubat. Hal ini sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi dan Imam Ahmad, dan hadis ini sahih dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dia berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man jalasa fi majlis fakathura fihi laghatuh faqala qabla an yaquma min majlisih subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik illa ghufira lahu ma kana fi majlisihi dzalik." Tidak ada seseorang yang duduk di suatu majlis lalu di majlis itu banyak ucapan sia-sianya, ya, ucapan sia-sia yang tidak berguna. Lalu sebelum dia bangkit dari majlisnya, dia mengucapkan Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mengucapkan kalimat ini, melainkan kalimat ini akan menjadi kafarah, akan diampuni baginya apa yang terdapat dalam majlisnya itu. Jadi dalam zikir ini, dalam doa ini terdapat beberapa poin. Yang pertama adalah tasbih dan tahmid, pensucian Allah dan puji-pujian bagi Allah. Itu subhanakallahumma wa bihamdik, Maha suci Engkau ya Allah, Maha suci dari semua kekurangan dan kelemahan, dan aku memujimu. Ini kalimat yang paling dicintai Allah, tasbih dan tahmid. Kemudian terdapat tauhid, yaitu asyhadu an la ilaha illa anta. Kemudian terdapat istighfar dan mengakui dosa-dosanya serta mohon ampun kepada Allah, yaitu astaghfiruka wa atubu ilaik. Jadi zikir ini sangat tinggi kandungannya, ya, dan kalimat yang dicintai oleh Allah Ta'ala, sehingga kalau dalam suatu majelis terdapat kata yang sia-sia, maka zikir ini menjadi kafarah bagi hal-hal yang sia-sia tadi. Dan kalimat penutup majelis ini atau kafaratul majelis ini tidak hanya diucapkan kalau kita duduk di majelis yang itu ada ucapan yang kacau balau atau ucapan yang sia-sia, ya. Bahkan seandainya majelis itu adalah majelis ilmu, majelis Quran, atau seseorang selesai melaksanakan salat dan berzikir, sebelum bangkit dari tempat duduknya juga disunahkan untuk mengucapkan kafarah al-majlis ini, doa kafarah al-majlis. Hal ini sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam An-Nasa'i dan juga At-Tabarani dari ibunda kita Aisyah radhiyallahu anha. Dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidaklah duduk di suatu majlis satupun, ya, dan tidaklah beliau membaca Al-Quran atau salat, melakukan suatu salat, melainkan sebelum berdiri dari duduknya beliau menutup dengan kalimat-kalimat tersebut, ya, itu subhanaka wa bihamdik la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maka aku berkata, aku di sini adalah Aisyah radhiyallahu anha, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku melihatmu setiap kali engkau duduk di suatu majlis atau selesai membaca Al-Quran atau selesai melaksanakan salat, selalu engkau tutup kegiatanmu itu atau dudukmu itu dengan kalimat-kalimat ini. Maka beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, iya, barang siapa yang mengucapkan kebaikan, maka kalimat-kalimat tadi itu penutup majlis atau kafaratul majlis menjadi stempel kebaikan baginya, ya. Dan jika dia mengucapkan keburukan, maka kafaratul majlis itu menjadi kafarah baginya, yaitu subhanaka wa bihamdik la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maha suci Engkau ya Allah, dengan aku memujimu, tidak ada ilah yang berhak disembah selain Engkau, dan aku beristighfar serta bertaubat kepadamu. Dan hadis ini sahih. Jadi hadis ini menjelaskan bahwa doa penutup majlis tadi atau kafaratul majlis disyariatkan untuk diucapkan baik kita duduk di majlis yang di situ ada kesia-siaan atau majlis ilmu, majlis ibadah dan sebagainya. Hanya saja seorang muslim tidak boleh mengisi majlisnya dengan ghibah, dengan namimah, dengan kata-kata yang kotor, yang dosa,
karena bersandar dengan kalimat ini, dengan dzikir tadi ya. Tidak boleh seorang tertipu atau salah faham dengan hadis ini, artinya dia berbicara semaunya di dalam suatu majelis, mengandung ghibah, mengandung namimah dan sebagainya. Toh nanti sebelum berdiri mengucapkan kalimat itu akan dihapus dosa-dosanya. Ini pemahaman yang keliru tentang hadis ini. Jadi seorang muslim wajib bertakwa kepada Allah dalam majelisnya. Demikian. Wallahu a'lam.